Nyob zoo tsoom phooj ywg na, no kuv los qhia tus tshuaj no. Tus tshuaj no mas yog ib tug tshuaj zoo mob qaug noj ntshav, los yog lus Meskas lawv hu tias cancer na, ho lus Nplog lawv kuj hu tias mab lees. Yog ib tug tshuaj zoo heev. Tus tshuaj no mas tsis paub tias lub npe mas lawv hu tias tshuaj, lus Nplog mas lawv hu tias tshuaj los nas no. Tiam sis mas nws zoo qaug noj ntshav heev yom. Tsis hais qaug noj ntshav nyob rau yus lub cev nyob tej siab tej ntawd na, los yeej zoo tag nrho, nej sim nrhiav seb ntawm ntej puas muaj na. Tus no los kuv kuj nyuam qhuav thov ntawm lawv coj cog xwb. Ces cov no mas nws cog yooj yim xwb os, nej los tus ntsis coj mus txhos rau xwb ces yeej ciaj li lawm. Txhos rau tej av ywg dej rau xwb ces yeej ciaj na. Tus no tsuas yog tias yus muaj ib tsob xwb ces tsis ntev xwb ces nws txi txiv ces nws poob txiv ces ua yub, ces nws cog yooj yim heev. Yus muaj ib tsob xwb ces tsis ntev xwb ces nws tej yuav muaj yub pawg lug xwb os. Yog li yog tias nej saib ntawm tej chaw nej nyob ntawm ko seb puas muaj, muaj no ces ho coj los cog cia tau siv no, nws yog ib tug tshuaj zoo heev. Tus no mas yog tias mob qaug noj ntshav ces tom tsev kho mob los yeej kho tsis tau na. Yog thaum nws mob loj tuaj lawm ces tsuas yog tes tos txog hnub nws tsis zoo ntawd xwb. Ces tus tshuaj no nws tseem muaj cov uas muab tus tshuaj no coj los siv zoo na. Tus no mas lawv nqa tim Thaib los. Tiam sis mas tam sim no nyob rau peb teb chaws no kuj pom lawv cog ntawm tej thiab. Cov muaj muaj los lawv kuj Ces nws zoo no na, daim nplooj zoo no, tiam sis nws kuj muaj pos thiab, muaj pos, thaum nws loj nws muaj pos, tiam sis thaum me no ces kuj tsis muaj na. Yog tus tshuaj zoo kawg nkaus, sawv daws tau nrhiav coj los cog. Rau qhov lub neej tam sim no mas muaj ntau tsav ntau yam mob uas txaus ntshai, ces qhov nej yuav siv coj los mus kho ntawd no ces muab cov nplooj no na, cov nplooj cov kav tib si yom, muab coj los ziab qhuav qhuav ces muab coj rhaub haus los yog tias muab coj los ib yam li yus tsau tej kub haus no, ib yam li yus haus xas li ntawd xwb ces yeej zoo na, tab sis yeej haus tas li, haus kom txog hle li ntawd li os. Ces tias nej muaj tus mob no lawm ces nej haus ib ntus, nej mus kuaj dua, mus ntsom xyuas dua ces yog tias yus haus no ces nws kuj yuav ua rau yus tus mob ntawd nws me lawm os. Tos kuv ho coj los cog los vim tias lawv kho tau zoo tiag tiag na. Muaj ib tug pog laus nws mus kho ces tim tsev kho mob lawv tias nws tus mob loj dhau kho tsis tau. Yog lawv nyab xu thaib no, ces dhau qhov no ces txog lub sij hawm uas yuav mus xwb na. Ces kuj tsis pom qab ua cas thiaj li pom lawv hais txog tus tshuaj no ces nws muab coj los rhaub haus ib ntus ces rov qab coj mus kuaj ces lawv hais tias nws tus mob ntawd nws zoo lawm. Nws me dua qub na, nws me dua qub nws zoo lawm no ces nws zoo siab heev li lawm ces thiaj coj cog teb chaws no. Ces zoo no xwb, yog tias leej twg ho tseem siv tau nkag siab qhov twg los txhob ua siab deb na.